To pini neli media athengno kevang alamthe abangke lapu henlo, neli abangke BJP amonit puvoiphit sitame, BJP amonit puvoiphit sitame, pini apor BJP atum akeklem kedam, kechokche, kelele pen ajoine si pini apor abangke neli media athengno sitame vang nangkoklo. Athema dak 26 nong Duarbagori constituency arlo Dadhora a-PS along, nelitum Dipluso ahavar along non Education EM Richard Tokbi alangli nelitum Dipluso ahavar anat alangli arni arjan pen kethurcheng aningkan nelitum Dipluso la-an kabekvar adim sitame alangli halabangso apor ke vote nangchohang lapen nangchorek si haladak nelitum Dipluso ahavar an sitame vangsi nelitum ning arong pen halabangso arni tali talon dunlo, rong sarpi sarpo lapen ke klimangphar atum aphan sitame nelitum pangrumsi halabangso amei dolin peme lapen halabangso amei arni alangli kechechak ke kopiloma, neliphan jongsi nanglitum nangpahaidundet pulote neli kehai pen kam kechengji abangke dak nanglitum Dipluso along pensi neli chengpon paphrangji pusi halabangso arni alangli alamchak chipikang. Lapen halabangso arni pen ako aphi an sitame nelitum to mo klempo bon pusi, nelitum ako aphi aphong ahut sitame nelitum ako alangli kethur ahut sitame non BJP alangli sitame BJP along halaso ahut ke arni arjan ahut ke independent ahisap lang. Sitame ako non aphi BJP along alangli chepa-okdundet pen aphi sitame non aphi a-MAC ka-stand dun ahut sitame ako nelitum alangli along cherapdunsi ako alangliphan pahaidunlo. Pahaidundet pen pini arni an sitame anke nelitum Dipluso ahavar anat abangke hala jitu alangli arni arjan pen kethurcheng ahut alangli labangso alamchak chepaplengple pen ajoine si neli sitame pini apor abangke piloma la non rat chari lapen khei longri kechari kemesen kethekdun longsi pini apor ke neli sitame ilitum asar J.I. Kathar keklem kedam keme kethekdun long pen apotsi pini apor abangke neli sitame BJP asong along pen che-osi pini apor abangke APHLC along neli sitame vang nangkoklo. Athema halabangso ahut nelitum a-Dipluso ahavar anat kopiloma, non BJP atum nangkeklem abangke nelitum halabangso ahut sitame electricity sitame hangdunbomlo lapen a-post sitame nelitum anat nangthoklo lapen nelitum rong asorsi tangka chirung chirungsi halabangso a-post keche-en nangji aphan sitame hadai thor ansi nelitum chirung. Adontinsi nelitum tangka chirungsi gari abhara pen danglok nelitum chirungsi labangso post endamlo. Anke hadak Langmang Ronghang alongsi labangso post nangthoklo. Amat aphi goithoi abangke laso post anke kopi koposon pen lone amatsi nangpa-en ik-etlo. Jo lapuson ketheklong anke akheno keklem theklong do-o nelitum anat anke hala border peching sitame hala non nanglitum kadokave sitame dak Dolamara arat atum ketheklong nelitum anat hala Moyadar hidi along abangke border peching sitame ko-an alak lone alanglitum pilo BLCC atum aphan. Tangte alanglitum akeklem pini arni sitame nanglitum neli pini apor keningje pachorai pulote nanglitum sitame nanglang tame hala a-amount pen hala jitu akam keklem la nanglitum sitame theklong, penap penapdik angbong le nanglitum vangpo sitame hala dak theklongji. Lasi nelitum keningje pachorai pulote jo lapuson dak saksi mane keklem dopik nelitum anat keheno lapen hala Langmang Ronghang along, piloma Langmang Ronghang LP School along sitame piloma kitchen house sitame hala dak ko-an lone 5 lakh pubon karjudunlong amount. Anke 5 lakh pen angbong akeklem abangke non la sitame nanglitum, neli pachorai pulote penap penapdik angbong sitame nanglitum nanglang tame hala dak sitame chek anujoksi eroi roisi tingsi hoploklo. Ante tangte la 5 lakh atangka ke konatsi padamlo ante. Jo lapuson dak thak lason keklem keheno dopik ajoine pen amatsi neli sitame lapen anparta me hala khei longri along kachesong along tame hala bang aso atum kaprek kaprek akethe keding atum aphan kepinrem abangke, piloma halatum aphan abangke thangta pu hahe. Tangte hala Karbi hijan abangke komane alam keningje let chotlo pulote hala aphan abangke loge loge piloma kepanep dam. Jo lapuson dak thak keklem keheno kethekdun long-ong amatsi pini apor abangke neli sitame BJP asong along pen abangke neli chi-osi puthot la non ilitum asar J.I. Kathar akeklem keme ketheklong pen ajoksi pini apor neli sitame la J.I. Kathar sir alongsi non kevangji abang ke neli cherapdunpo pusi pini apor neli nangbarlo. Lapen anparta me ilitum Karbi Anglong arat aphan sitame neli message pi ingtung, pini apor abang ke ilitum, lapen anparta me ako nelitum along JJM a scheme sitame piloma kedamtang Numal Momin non second kethur ahut abang ke piloma labangso survey abang ke alanglitum party atum pensi nangtoilo, nangpa-survey lo, lapen anparta me kaprek political party atum sitame Roton Ingti a group atum sitame nangtoilo, amatsi alanglitum abang ke keklem kechithije lake Congress atum ke nangpaklem longle, itum BJP atumsi klemji pu pensi labangso alang kedo tame nelitum a Dipluso havar anat abang ke nangchithi sese. Tangte pini apor tame labangso alang nelitum nangkeklem abang mo aphi alam lo, pini arni an tame nelitum ke piloma lang kechosok dam tame dukpik. Athema nelitum Dipluso havar ke inglong arong saise. Jo lapuson a tangte ako lapuson dak thaksi ako penang sitame election vanglelo, ako penang tame chu ko-an loma, February chiklo ke ako labangso alang nangche-survey lelo. Tangte la sitame non piloma election a period sitame kejuji nang na apor an nangle thulo, la sitame halabangso apor ahut la nang-survey pen pini apor an sitame ingsamri. Jo lapuson dak thaksi mane nelitum a Dipluso havar anat ladak 26 nong Duarbagori constituency arlo Dadhora PS angkang la nelitum Dipluso havar anat ke lapuson dak thaksi BJP akeklem kedam atum ke nelitum ahavar anat abang ke lapuson loksi nangchongthui. Amatsi pini apor abang ke neli sitame lason nangchongthui atum along ke ne ma ne dodun thekthelo lapen rengdundelo lapen khei longri sitame jokjelo pu ajoinesi neli bisar alam BJP atum neliphan tangka poisa nangpipe ma facility longdunde pu ajoine le neli BJP atum aphan kechi-o kali. Lahai keklem kedam ning kangsamse lapen anparta me lahai nangkechak ason an tame neliphan le nangchak kali, rat aphansi kechak labangso. Kilometer 1 an la sitame nangkepi do. La sitame nelitum pini arni an sitame labangso pukipot ta kopi kopuson pen one ha aphi nangthan thu abang ke je pukipot kepi ke black topping arai lapuson atum aphansi kepiji tangho pu amat pini arni an tame halabangso a pukipot tame nelitum anat abang ke nangchongthuidet lapen nangchomosoidet si labangso pukipot tame kopi kopuson pen ne la tame nelitum Dipluso havar along abang pavedetlo. Aphrang ke nelitum aphan nangpachehok prolo, pukipot si nangtum Dipluso havar aphan ke nangkepilo. Muthe kilometer 1 vet pulo, la-anvet tame nelitum ke ning kangsam pensi lapu ong me onglo ante pusi nelitum Dipluso havar abang ke nelitum ning cheparong pensi labangso a party along nelitum piloma ansose cherap chetodunlo. Puvoiphit tame labangso pukipot tame pini arni an abang ke nelitum Dipluso havar abang ke theklongledetlo. Aphi nangthan thu abang ke la leader atum nangthan thu abang ke je pukipot ke lake piloma black topping arai titi ke mane pipe tangho. Hangsong pen tame lason order si nanglerok pu amat labangso pukipot tame nelitum Dipluso havar abang ke pavedetlo. Jo lapuson dak thaksi ison ta nangpavedet, ison ta nangpavedet amatsi nelitum Dipluso havar abang ke ison ta ave, ison ta ave amatsi non abang ke jatayat piloma kesung loklo lapen anparta me barikha ahut tame nanglitum theklonglo, nelitum Dadhora Dipluso havar abang ke non tame barikha nanglelelo, nelitum ke bai charchong akam lelo. Bai ta charchong lepo. Lapen anparta me haladak Dadhora pen jitu Dipluso labangso kachekak pen damchot akarvar tame nelitum la tame ko-an one party atum along la tame ko-an one choningridunlo, pini arni an tame nelitum labangso akarvar kevak tame ave si non tame thengpi kerok abakuli si kedon kedon si nelitum la tame gari punoi bike punoi la tame nelitum ke chepapar ponbom. Lahai lasi lason nelitum Dipluso havar anat ke lason nangkachongthui dopik, la khaun e lasi pini apor neli tame Karbi Anglong arat aphan tame choningrilo, lapuson kechongthui asong along abang ke dodun nangne pu pensi pini apor neli tame la non ilitum asar J.I. Kathar keklem keme kethekdun long alangli ke ahok te ahok, kali te kali, kalang te kalang pu ajoine si neli tame pini apor abang ke BJP asong along pen chi-o si pini apor abang ke la ilitum asar J.I. Kathar alongsi pini apor abang ke neli tame cherapdunpo lapen ilitum Karbi Anglong arat do-an aphan tame choningrilo, nanglitum tame non kevangji labangso MP election abang ke la J.I. Kathar sar along le ilitum tame cherapdunlo pote mo ilitum mena mena hem along lapen rong rup along lapen anparta me khei dhorom along tame ilitum piloma hanti pen dolongji pusi neli nanglitum aphan tame Karbi Anglong arat atum aphan tame choningri pen neli lamthe la-an si ingtonkoklo. Kardom. Ason ong.